Diolch am diwnio i fewn. Cofiwch gymryd rhan drwy rannu eich sylwadau efo ni isod. Wel, croeso i'r podlediad yma efo fi, Mabon ap Gwynfor a Liz Saville Roberts, aelod seneddol Dwyfor Meirionnydd, ac yn ymuno efo ni yma, mae Dilwyn Morgan yn gynghorydd sir dros y Bala, ond hefyd a chyfrifoldeb dros blant a phobl ifanc ar gyngor Gwynedd. Bore da i chi'ch doi, bore da Dilwyn, sy'n mae pethau yn y Bala? Bore da, wel, dwi wedi cyrraedd uchelfannau yr atig yn y tŷ lle mae'n swyddfa dros dofi, felly allai fynd i'm uwch. Cymuned y Bala, mae'n edrych yn bell yn ôl, dydy cyn i hyn digwydd, a dwi'n cofio pan oedd o ar y newyddion, pobl ar y stryd yn stopio fi dweud, fydd o'n byd chi, wnaeth am dod i'r Bala, da ni gompell ac yn y blaen. A fwy o sydyn oedd awmad oedd dros nos, busnesa'n cau, tafardau, siopau, dim traffig, neb o gwmpas, a mi ddoth o'n reality sydyn iawn. Ond be ddigwyddodd wedyn oedd fel sa'r gymuned yn deffro, oedd y gwydnwch cymunedol yma o'n i'n deimlo oedd ddim mor gry a gydylia fo fod ella. Hyd mewn cymuned eitha Bala. Mi nath o just deffro ac ymddangos pobl yn gwneud bob math o weithgaredda, cefnogi gilydd, helpu pobl fregus. Criw o ferchaid anhygoel o'r enw Sgwrs y Bala yn dod at ei gilydd i wneud dillad i'r gwasanaeth iechyd. Cwmni ecoed lawr y ffordd yn mewnforio defnydd yn arbennig o Twrci, ac oedd jyst y bwrlwm a fwy o sydyn wedi digwydd. A dwi'n meddwl yn rôl i fel cynghorydd lleol ydy trio cadw hwnnw i fynd i'r dyfodol. Mae o'n deimlad mor braf o fod yn rhan o gymuned fyw a hyfyw fel hyn. Ynddi, mae mor wych i glywed y straeon yna. Wyt ti'n sôn am y Bala rwan, a Liz, yn y sgyrsiau yma da ni wedi cael dros yr wythnos y dwytha, da ni wedi clywed straeon tebyg o gymunedau eraill ar draws Dwyfor Meirionnydd, ynddo? Dros y throsodd, dwi'n meddwl, oedd o'r allan o adeg anodd iawn i bawb. Mae'r gwersi dyn ni'n dysgu a sut i gadw gwydnwch yn cymunedau ni. Achos mae hwnna'n codi hyder. Wrth gwrs, mae rhaid ni ymddwyn yn ddiogel, ond mae'r hyder a'r ymddwyn yn ddiogel yn rhan o sut dyn ni'n mynd i ddod allan o hyn. A dyna'r elfen obeithiol wrth gwrs wrth yn bod ni'n edrych ymlaen. Rwan, Liz, dwi'n gwybod cyn yn bod ni yn gwasgu'r botwm record ar hwn, oedd y tîm yn cyfarfod yn dod efo arweinwyr y gwrthbleidiau yn San Steffan ac efo'r Prif Weinidog. Beth oedd gen nhw ddweud? Gyda Prif Weinidog, wrth gwrs, mae'r Prif Weinidog, mae'r Rhif yn galw'r cyfarfodydd yma pan mae gen nhw rhywbeth maen nhw eisiau clochtar. I hun mewn gwirionedd, a'r hyn oedd nhw ar fi'n cyhoeddi nes ymlaen heddiw yma ydy'r mesurau newydd i newid sefyllfa troi lawr yn Lloegr. Sôn am agor allan sut mae bobl yn gallu gweithio, defnydd y cludion cyhoeddus, hyd yn oed perfformiadau mewnol, oedd nhw'n dechrau edrych ar ail agor y rheini. Achos y peth obvious sy'n bwysig yma ydy mae'n negeseuon am Loegr yn unig, di'r rhain. Mae wedi bod yn y waith yng Nghymru i drio deall beth sy'n digwydd yng Nghymru yn ddigon da. Fel ag yma, heb sôn am y dryswch mae bod ni'n clywed y hanesion o'r hyn sy'n digwydd yn Lloegr gymaint mwy. Mi oedd o hefyd yn cyhoeddi y Prif Weinidog bod yna 2 biliwn o arian ychwanegol i'r NHS yn Lloegr. A mi oedd hynna felly yn gyfle fi ofyn y cwestiwn dyn ni fel Plaid Cymru, yr SNP yn gofyn bob tro, cwestiwn gwbl ragweladwy, os di Lloegr yn cael 2 biliwn, o dyn ni'n cael y ganran dyn ni i fod i gael o arian yn unol â phoblogaeth Cymru. Dyna di'r drefn arferol, a dyn ni fel arfer yn hawlio just dros 5%. Dyna di maint cymhariaeth poblogaeth rhwng Cymru a Lloegr. Mae'n gwestiwn gwbl amlwg, achos weithiau dyn ni ddim yn cael gymaint o hynny. Felly dyna oedd y cwestiwn o'n i wedi gofyn i'r Prif Weinidog, a doedd y Prif Weinidog ddim yn gallu ateb. Felly dwi'n braidd yn siomedig efo hynny, bod yn onest. Y cwestiynau eraill nes i godi oedd yn wneud efo sut mae'r Llywodraeth yn mynd i sicrhau bod sefyllfaoedd cloi lawr lleol fel yr un sy'n digwydd yng Nghaerlir ar hyn o bryd yn gallu gweithio pan fyddwn ni wedi dod allan o'r drefn ffurlo presennol. Achos mae'n amlwg yn allweddol bwysig bod bobl sydd yn cael eu hatal o'i gwaith yn gallu fforddio aros adre. Dydy tal salwch yn aml iawn i bobl sydd ar y cyfnod lleafswm, maen nhw'n dal mwy nag un swydd, a dydy tal salwch ddim yn ddigon. Felly mae rhaid i chi sicrhau bod y sefyllfaoedd o reoli'r haint sy'n ymddangos eto, bod hynny'n ddigon gwydn i fod yn addas i'w bwrpas yn bwysig iawn. Ond nes i lwyddo, dwi'n falch i ddeud, i orffen ar nodyn cadarnhaol. Un o'r prosiectau
Llywodraeth yn San Steffan ydy inswleiddio cartrefi bobl yn paratoi wrth gwrs am fisoedd oer a geir. A mae hwnna'n allweddol bwysig i ni yng Nghymru, achos bod yn stoc tai ni gymaint yn hun y hynang o llewn Ewrop mewn gwirionedd. Felly o'n i'n gweld cyfle fan hyn i ni wneud dau beth da yn Gymru. Gwella bresogi yn tai ni, ond wrth gwrs ar adeg mae'n ffermwyr ni yn just a gorffen cyneifio defaid ac yn poeni bod nhw'n cael nes o beth i ddim ceiniogau am cneudd defaid maen nhw'n cneifio. Dyma gyfle perffaith i ddefnyddio glân defaid Cymru fel dull i inswleiddio sy'n wyrdd, sy'n gynaladwy, sydd yn rhywbeth berffaith i'r dyfodol. Felly mi soniais am hyn oedd y brif weinidog, a dwi yn obeithio bydd o'n cydio yn y syniad yna. O, gwych. Felly mae gobeithio ni weld o leia fydd gobeithio glân defaid Cymru yn cael ei ddefnyddio ar gyfer inswleiddio os ydy'r prif weinidog yn cymryd dy gyngor di mlaen, Liz, gobeithio, ynddo? Arbennig. Wel, Dilwyn, meddwl am effaith yr haint yma a dy rôl di. Da ni'n gwybod am effaith yr haint ar bobl oedrannus, wrth gwrs, a pobl efo afiechydon y cyflyrau iechyd eraill. Da ni hefyd yn gwybod am effaith yr haint yma ar yr economi, y swyddi sydd yn anffodus yn mynd ar goll, pobl wedi bod ar ffyrlog yn y blaen. Ond yr un llais da ni'n clywed yn rhyw aml iawn, ydy llais plant a phobl ifanc yn hyn i gyd. Awrach bod y llais na di mynd ar goll, pa effaith wyt ti'n credu mae hyn wedi gael ar yn plant a phobl ifanc ni o ystyried y rôl sydd gen y ti ar y Gyngor Gwynedd? Ie, wel, swn i gyntaf jyst yn esbonio i chi gwasanaeth plant yn wasanaeth eang iawn yn delio efo plant bregus, yn delio efo teuluoedd bregus, bod hynny am fater o perigol o ddigartrefedd, neu tlodi ynni, tlodi bwyd ac yn y blaen. Plant sy'n cael eu maethu, plant sy'n cael eu mabwysiadu, gwasanaeth derwen, sef partneriaeth efo iechyd, sydd yn rhoi cymorth i blant anabal y sir. Felly mae yna ystod eang o blant dan yr ymbarel, os liciwch chi, gwasanaethau plant. Ac mae'n anhygol o deg gwir sy'n mae'r gwasanaeth wedi addasu a gwneud i rywun deimlo i fi fel aelod cabinet bod y gwasanaeth yn dal yn hollol ddiogel. Da chi'n gofyn y cwestiwn syml, wel, efo faint o blant bregus da chi mewn cyswllt i'r gwasanaeth, a'r atab o'n isio glwad ges i oedd pob un. Mae pob un plentyn oedd unau ar gofrestr diogelu, neu wedi cael ei maethu, neu ar fin mabwysiadau ac yn y blaen. Mae'r gwasanaeth mewn cyswllt a bob un o hynna. Felly mae hynny'n yn gysur mawr. Ac wrth gwrs, ffyrdd newydd o weithio, defnyddio technoleg, mae WhatsApp a pethau felly wedi dod yn gyffredin iawn. Da ni hyd yn oed yn gallu cynnal paneli diogelu a case conferences ar bethau fel hyn, ar Teams ac yn y blaen, sydd yn bositif iawn mewn ffordd, oherwydd maen nhw'n mynd yn ei blaena. Mae yna lawer i achos di bod yn y gorffennol lle mae'r cadeirydd y wael, neu mae yr heddlu methu troi fyny ac yn bethau'n cael ei gohirio. Felly mae yna lot o bethau cadarnhaol wedi dod. Neu fod yn onest efo ti, Dilwyn, pan oedd na sôn yn wreiddiol am ail agor ysgolion, nôl y mis Mehefin rwan, oeddwn ni'n eitha sceptical am y syniad yma o gael ymhlant. Dwi'n dad i 4 blant fy hun, ond o'i cael nhw nôl i'r ysgol, a'r holl waith yna, oeddwn ni'n pryderu, mae rhaid bod yn onest. Ond oeddwn ni'n gwerthfawrogi, mae rhaid dweud ar y pryd, rôl ysgolion ag athrawon yn monitro iechyd a lles y plant yna, iechyd corfforol, iechyd meddyliol y plant, a'r ffaith wrach fod lot o blant yn mynd ar goll yn y system yna, bod ddim posib sicrhau bod nhw'n cael y maith angenrheidiol a'r gofal angenrheidiol. Ond ni'n gwerthfawrogi hynny, mae rhaid dweud, mae hynna'n rôl bwysig iawn o ti a chi fel awdurdod ni chwarae, ynddi? Yndi, mae'r ffaith bod chdi wedi sylweddoli hynny yn neges bwysig iawn, dwi'n meddwl. Mae yna fwy ysgol nag addysg, llawer iawn mwy i ysgol nag addysg, a mae'r cydweithio rhwng gwasanaethau plant ac addysg wedi blodeuo yn ystod hwn o rhywbeth. Mae bob un plentyn lle mae yna bryder
am iechyd meddyliol o, iechyd corfforol, beth sy'n digwydd adra ac yn y blaen. Mae'r ysgolion a gwasanaethau plant yn cydweithio i gysylltu fy nhw, boed hynny ar WhatsApp, galwad ffôn. Os ydy hynny ddim o'r safon, mae'r athro yn disgwyl efo fod, hynny ydy ma'n dal bryder go iawn be di hanes y plentyn. Yna maen nhw'n cydweithio a mae yna rhywun yn dyno ac yn cnocio drws y tŷ. Wow. Ac yn mynnu gweld y plentyn. Felly mae yna lot o waith gwarchodol felly dim ymlaen. A mae siŵr un peth arall sydd wedi dod i'r amlwg, gwers fawr da ni wedi ddysgu. Plant sy'n mynd i ofal neu'n dod i ofal ac enghraifft yn mynd i at rieni maeth. Mae'r cyfnod yma o ddim ysgol wedi gweithio yn well nag o neb wedi ddisgwyl. Dychmygwch chi blentyn yn mynd at deulu newydd, dyna fydd i garto fo, fel plentyn sy'n cael ei feithi. Wel, yn y gorffennol o'na bwysau mawr i gael y plentyn yna i'r ysgol. A dweud gwir, oedd y llywodraeth yn mynnu bod yna gyfnod o mond chydig ddynodiad cyn iddo fo fynd i'r ysgol. Dydy hynny ddim wedi digwydd, a mae'r straeon da ni gael yn ôl cadarnhaol, lle mae y plentyn yna yn gallu datblygu berthynas efo'i deulu newydd mewn ffordd. A da ni'n cael straeon anhygoel am blant yn dringo coed, a dwi'n gwybod bod ni'n gallu gwenu, ond mae hein yn blant sydd wedi bod mewn peryg, a llawer iawn o'n nhw rioed i cael cyfle i dringo coed, neu gau afon efo cerig, neu mynd â ci am dro. Dach chi'n bod, so mae'r profiadau hynny wedi bod yn ofnadwy o gadarnhaol, dweud gwir, a wbeth da ni'n mynd i barhau. Mae hwnna'n wych i glywed fod yna brofiadau cadarnhaol yn dod allan o'r cyfnod tywyll yma. Liz, da ni'n cyrraedd terfyn fan hyn, ond dwi'n gwybod fod ti wedi ymdrechu i estyn allan a siarad efo pobl ifanc yn do dros y misoedd dwytho yma. Wel, enwedig bobl ifanc rhwng 15 a 19 oed sy'n coleg Mabon Gwynfor, a'r reswm oedd nifer wedi cysylltu achos bod nhw'n bryderus, oedden nhw yn gweld bod nhw'n wynebu trefn newydd o gyrraedd i canlyniadau. Arfer i gweld eu ffrindiau, eu brodyr y chwiorydd yn dilyn rhyw drefn o arholiadau, mynd ymlaen wedyn i gwrs arall, neu brifysgol, prentisiaeth neu waith. Ac yn naturiol pryderus am bod nhw'n mynd i wynebu trefn wahanol lle da. A di bod mae'n gyswllt efo'r coleg, ac os mae coleg Mabon Gwynfor wedi bod yn gwneud ei gorau i ymdopi dan y sefyllfa yma. Ond wedi cymryd cam allan ohono fo, wedi jyst edrych arno fo o safpwynt y bobl ifanc hynny. A mae'r profiadau mawr nhw, a y cyfnod yma i bywydau nhw. Wel, mewn ffwrdd, maen nhw'n teimlo, sa'ch chi'n meddwl amdano fo, eich penblwydd chi yn 19 oed, neu y cerdded allan am yr arholiadau am y trol, a gadael y coleg am y trol, a gadael yr ysgol am y trol. Mae'r rhain profiadau dydyn nhw ddim wedi cael, ynddo. A dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni fod yn edrych ar sut mae profiadau bobl wedi bod yn wahanol, a sut ydyn ni symud ymlaen o hynny. Ac i orffen, Dilwyn, yn aml iawn, da ni'n gweld awdurdodau lleol fel rhyw gyrff diwyneb sefydliadol mawr ymhell i ffwrdd. Ond mae yna bobl go iawn yn gweithio ynddyn nhw'n does, yn gweithio efo ti, yn gweithio efo plant a phobl ifanc a thrafferthion, a mae'n rhaid ni gofio amdani nhw hefyd yn does. Mae wedi bod yn cyfnod heriol iawn i staff, llawer iawn o staff yn gweithio adra wrth gwrs, a chi ddychmygu gweithwyr yn delio efo achosion dwys iawn. Dach chi'n mewn sefyllfaoedd lle maen nhw'n gweithio. Mae yna rhaid bod gweithio allan rhyw gwpwrdd yn y tŷ neu o'i llofft ac yn y blaen. Ac da ni'n awyddus iawn i gael y tîmau yma nôl at ei gilydd oherwydd mae'r y cyswllt personol yn bwysig iawn dach chi'n bod, i grio, i chwerthin, i rannu panad ac yn y blaen. Felly mae llesiant staff yn uchel iawn ar yr agenda deu gwir. A dyna di'r pryder os ydy hwn yn dod yn ôl pa mor wedyn fydd yn staff ni a da ni eisiau gofalu amdanyn nhw deu gwir. Ie, wel, wrth gwrs, da ni gyd yn ddiolchgar iawn am y gwaith rhagorol sy'n cael ei wneud i edrych ar ôl y plant a'r bobl ifanc yma sydd mor fregus yn cymunedau ni. Dilwyn, dwi'n gwybod fod ti'n ddyn andros o brysur, ti'n mynd i fynd yn syth i bwyllgor arall yn dilyn hwn. Ddiolchgar iawn i ti am dy amser. Liz, tithau hefyd, mor brysur, yn mynd i fynd i gyfarfod arall yn dilyn hwn, ddiolchgar i tithau. Diolch i chi'ch dau am eich amser, diolch o galon.